Komið sæl ágætu vinir og ég hef ekki reyni eitthvað að glíma við sögu þessa manns aðeins mér á og svo það spurningin að fara bara eina ferðina enn austur í Neskaupstað. Já, þar var svo gott að vera og margar góðar minningar til þaðan og hægt að grípa niður ýmsa þætti sem að voru nú kannski engin afrek en allavega verk sem voru gerð og unnin og þar fram eftir götunum og já, við getum svo sem alveg tekið dæmið þegar ég var að þarna á Blómsturvöllunum hagaði þannig til að það safnaðist vatn fyrir ofan húsið og jörð þar hafði síið svolítið og það var grafinn skurður meðfram því til hotnsins og þar fram eftir meðfram húsinu og allarleið niður á götu og ruðningurinn úr skurðinu var bara á bakkanum og þetta var gömul aðgerð og sem aldrei hafði verið kláruð eins og stundum nú þegar við erum að gera eitthvað þá byrjum við á einhverju og svo viljum við ekki klára það og svo bara líða árin og alltaf á að fara að gera þetta en það er aldrei gert og það var svo sem sama þarna. Ég var nú ekkert að hlaupa í þetta neitt leið og ég kom en á endanum þá fór ég nú í verkið og það er svo gott. Það er að leita ráða hjá þeim sem að ég bara er í kring og hafa svona einhverja þekkingu og það er víða hægt að fá þekkingu á alls konar og já, ég fór þó í það að afla mér þessara þekkinga og endaði með því að ég keypti rör samkvæmt að ráði sem var nógu langt til þess að ná sem sagt eftir öndulöngu skurðinum og það bara byrjaði við hornið á húsinu fór aðeins lengra en að horninu og svo sett ég undir þetta dúk man ég og var eitthvað af jarðefni sem mér var sagt að hafa undir möl eða grjót eða einhvað og ég gerði bæði, setti bæði möl og svo bara grjót sem ég setti þarna onni og lagði svo rörin ofan á það og svo byrjaði ég að móka yfir þetta var nú langt þess að endin fór sem sagt út úr skurðinum þarna við veginn og brekka niður og þetta var alveg hellingsvinna að grafa þetta tilbaka því að það var svo mikið stórgrýti í þessu og skóflun bara sviglaði undan hverri stungu sem maður tók í þennan haug en ég var ekkert lengi að þessu samt, þetta tók mig eitthvað 2-3 daga að gera þetta og svo sem sagt lokaði ég þessu bara og vatnið eftirleiði skilaði sér í gegnum þetta rör en hélt áfram að safnast fyrir ofan húsið en ég ekkert minna heldur en hafði verið því að þetta var bara vandi sem að svo sem enginn vissi skýringuna á því að allt í einu bara virðist landið hafa síið þarna. Þetta var slétt tún allan hringinn, þetta var töluverð lóð sem fylgdi þessu húsi og þarna fyrir ofan já þá seig þetta niður og ég man eftir því svona áður við förum lengra með þetta þá var ég var við músagang í húsinu eða inn í þvottahúsinu og ég er ekki alveg að skilja hvaðan þetta kom og byrja að leita og svo sé ég þarna að það er rör fyrir utan sem er opið og ég leita ráða með þetta allt saman og þegar ég sagði þetta þarna verið rör sem er opið þá hún kemur þar inn bara að loka þessum og það var að
setja í þetta grjót og svo stifti maður bara upp í þetta og náði svo músarkrílinu inni og eftir það var maður ekki var við mús inni í húsinu. Þannig það getur ýmislegt skeð og líka annað. Það er ýmislegt sem maður þarf að leysa. Það er nú málið sko. Að það er svo margt sem að maður þarf að leysa sjálfur. Og svo er nú annað sem kemur ljós sem maður byrjar á lausnunum. Að ótrúlegt hvað maður getur gert sjálfur. Og ég var líka að tala það að maður átti góða aðþarna fyrir austan. Og margir voru tilbúinir til þess að ráða menni heilt og þeir gerðu það og ég fór eftir því. Og naut ráðlegginga þeirra alveg fram og tilbaka. En sá svona mestuleyti að vinna verkið sjálfur það, ég ætlaði nú alltaf að gera það. Bæði fannst mér þetta gaman, það svona, já, maður var náttúrulega á þeim aldri, maður var alveg til í allt svona og hafði gaman að þess og ég fór í þessa jarðvinnu, lóðarvinnu og lokaði skurðinum og slettaði þetta út með hrífu og bjóð til svona, já, svona fallegan bara, fallega svona rauðning sem að svo sáði maður í þetta, bara grasfræi og ég tyrði ekki neitt, ég bara sáði grasfræi og í trjánum, þetta var svolítið trjágróður þarna við húsið og ég man alltaf eftir því, ég hafði nú svolítið gaman að því að það voru fullt af þröstum í í trjánum og þeir voru svolítið lungnir þessi þrestir og ég tók eftir því, ég reyndi þetta margoft að þegar ég kom þá var hvergi þröst að sjá og svo kom ég út í gluggann og horfði upp í trén, ég sá þá aldrei þar en svo bara einhverjum sekúndu seinna þá byrjuðu þeir að setjast á jörðina og fá sér eitthvað að éta þar. Það er eins og þeir hafi fundið eitthvað styrka því að ég kom út í gluggann. En ég tók eftir því að þegar ég kom út í gluggann þá var ekkert þar. Þannig að samkvæmt þessu virtist svo vera að þeir væru nú eitthvað svolítið að fylgjast með mér. Þetta var svolítið gaman og ég man eftir því líka, þetta er nú svona veit einhvað þessar skepnur, að þegar ég var að sá, það er grasfræ bara og alveg fuglinni vitlis í þetta grasfræ og ég tók eftir því með þrestina mína að þeir voru að vappa hérna á túninu eins og þeir gerðu alltaf. En svo þegar þeir fóru að fara út í moldina þar sem var sáð, þá byrjuðu þeir að titra svolítið og horfa svona upp í gluggann, aðtók hvort ég væri. Og þeir eins og vissu að þeir mætti ekkert fara þangað yfir. Og ég gerði það að leik mínum oftar en einu sinni að ef eitthvað byrjaði að tipla þarna í áttinu þá svifti ég gardinu frá bara með látum og þá hvarf allt liðið. Þannig að þeir virtust hafa varan á sér og einhvern veginn skynjaði maður það að þeir eiginlega vissu að þeir mætti ekki fara út á þetta svæði. Ég marg ofta reyndi þetta. Ég var að fylgjast með þeim, maður alltaf horfir út úr gluggann og bak við jágardinur og sér að þeir eru komnir og eru að tipla þarna eitthvað og svo gerist það, eins og ég segi, þegar ég kom og var búinn að vera eitthvað tíma í glugganum, þá settust þeir alltaf á blettin þar sem ég var í glugganum og þannig að ég, eins og ég segi, þá virðist þeir hafa fylgst svolítið með mér. Það var allt í lagi með það, þeir máttu gera það þeir vildu en ég fór sem sagt að gera þetta verk og reyndi að vanda þetta eins og ég gat og ég kann nú svolítið til svona garðyrkju þannig að ég átti nú alveg að geta leyst þetta svona með einhverjum sóma og ég held ég hafi gert það. Og sem sagt næsta ár þá var bara komin hann þessi fíni grasvöllur. Grasvöllur fyrir framan húsið og upp með því. Þar var skurðurinn og í raun og veru bara ófærð og ekkert annað.
ruðningurinn eiginlega bara eyðilagði svæðið fyrir ofan endan á húsinu, sem sagt gengur inn hægra megin og þá er ég að tala endan til vinstri, og þetta bara greri í rólegheitunum. Þetta var nú ekkit rosa mikil vinna, en maður þurfti náttúrulega að gera þetta. Það gerir sig ekkit sjálft. Ef þú gerir ekki verkið sér þar, þá gerir sig ekkit sjálft. Og þetta náttúrulega eitt af því sem maður hefur lært og svo sem unnið eftir og farið eftir og sé ekki eftir. En þannig var það með þetta, og þetta hús sem ég var með þarna, það þurfti nú að gera svolítið við það. Ég man eftir því að ég fór nú strax í að gera eitt á annað sem hafði aldrei verið gert. Þetta var eitt af þessum húsum sem að var aldrei klárað almennilega. Og ég man eftir því að þarna bjó maður áður en ég kem í þetta og hann, gerði ekki mikið, það skipti mig engum máli, það skipti ekki máli. Og eitt af þessu, það var háaloft í þessu. Og ég fór í það, aflaði mér þekkingar, eins og allt áður, og keypti mér svo efni og bjó til stiga upp á loft. Og það heppnaðist ágætlega, og að því að það var rafmagnskynding þarna, að þá þurfti að einangra þetta svolítið vel, og loftið, það var að hluta til einangrað. Og ég man, ef það var kalt úti, að þá var það þannig að maður fann svona hitamun í húsinu. Þú gekkst ganginn út og allt í einu var kaldara á einum stað í ganginum, og það var bara vegna þess að það var ónóg klæðning upp á loftinu, og ég fer aftur og fæ ráð. Og svo kaupi ég ullarballa, sagði hann hvað þetta væri langt og breitt, og ég fekk bara eins og ég þurfti. Þannig að ég klæddi það allt saman uppi með þessum ullarböllum og lagði þá bara eins og mér var sagt að gera. Leggum maður það ekki í þess og kruss, svona balla? Jú, ég held ég en þetta var allt saman samkvæmt ráði sem ég hlýddi bara. Og það, ég fann hellingsmun á húsinu bara strax. Ég man ekki hvort að rafmagnsreikningurinn lækkaði nú eitthvað, en hann var svolítið hár, og hann nú svolítið hár á þessum stöðum, og þetta svona smá herrkostnaður við að kynda þetta, en maður verður víst að kynda, þannig að en það hægt að gera ýmislegt til þess að lækka kyndikostnaðinn, og það til að mynda að vera með góða einangrun, og ég held að hið opinbera hafi nú verið að styrkja marga íbúa út á landi sem vilja fara út í þessar aðgerðir að einangra eitthvað húsið sinni betur, og margir hafa ráðist í það verk, en það er bara vegna þess að hitunarkostnaðurinn er bara svona mikill. Þetta er svona akkillisarhæll landsbyggðarinnar, ekki allstaðar. Sum landsvæði njóta hitaveitu, og bara það er nú bara þannig með þessa hitaveitu að hún er mjög ódýr á Íslandi. Þetta er alveg mjög merkilegt hvernig þetta land, hvað það býr vel. Það býr að þessari hitaveitu og mjög lágum greiðslum af hita sem fólk er að nota, og samt getur þú verið með allan þann hita inn í húsinu. Í raun þú þarft ekkert að spara hann svo mikið, ekki nema þú viljir það sjálfur. En það gildir svolítið annað víða á landsbyggðinni, þar sem þú ert neitt svolítið til þess að spara rafmagnið, og það er svo sem allt til að spara, það er engin löstur að spara, en þetta er svolítið svona misskipt. En það er náttúrulega erfitt að eiga við það, því að sum svæði á Íslandi eru bara heit og önnur eru köld, og Austfirðir eru svolítið þetta kalda svæði,
og fleiri staðir sjálfsagt sem eru kaldir, ég þekki það nú reyndar ekkert allt, en ég veit suma staði sem státa af heitu vatni. Og þar eins og annars staðar kyndikostnaðan bara brota því sem þetta blessaða fólk þarf að greiða. Ég reyndar veit ekki hvernig þetta í dag, en ég hygg nú að þetta sé nú bara eiginlega eins og það hefur verið. Að menn eru svolítið að taka úr pinginu sinni til þess að hita húsið sitt. En eins og við segjum, þá má gera margt, og þetta eitt af því sem okkur boðið að gera. Það einangra húsin betur, og við vitum það öll að margir hafa ráðist í akkurat nákvæmlega það verk að einangra hjá sér talsvert betur. Þetta var nú á Neskaupstað. Það var svona smá byggingarvinnuverk sem ég var að vinna, og var annað sem ég gerði. Maður réðst í alls konar verkefni sem ég aldrei áður gert, og þetta kemur aftur til maður var að leita ráða hjá góðu fólki. Ég nú alveg óhræddur við það, og ég hef alltaf fengið svör þegar ég gerði það. Það voru svolítið ljótar tröppurnar að húsinu sem gekkst að. Það voru upp nokkra tröppur að fara, þú komst að veginn og þú þurftir að ganga upp 60 tröppur, svo gekkstu þetta stétt, og þar tóku við 4 eða 5 tröppur, og þær tröppur, þetta var upp á húsinu, og rótna svolítið ljótar, frostskemmdar og alls konar, og ég segi nú bara að gátu nú bara verið reynilega hættulegar. Þannig ég fer nú að ráðfæra mig við vinnufélaga mína, þeir vissu nú allt vinnufélagarnir, og ég ekkert að grínast með það, þetta voru klári kallar, og þeir ráðleggja mér hvernig ég ætti að gera þetta, og ég geri þetta, og þetta vitið að þetta var ekkert svo mikið mál, loksins þegar maður fór á stað. Það svo oft sem við erum svo lengi að fara á stað, og ég sæki mér steypu og fæ sand, kaupi mér steypu og fæ sand, keypti hálfan poka heilan, ég man það ekki, og svo fekk ég lánað fötu, svona plastfötu, og ég hræriði bara, var í jöfnum hlutöllum sand og sement, og svo hræriði ég þetta bara í fötu. Og var nú fyrsta, ég leist nú ekkert á það, myndi nú aldrei klára þetta með þessari aðferð. En svo fór maður á stað, ég var búinn að setja upp mótin og gera allt sem ég þurfti að gera til þess að áður ég fór að útbúa steypuna, og svo útbjó ég steypuna. Og þá, þetta var ekkert mál. Og ég bara hræri þarna í höndunum, bara sitjandi á stéttinni og með fötuna í klofinu, og svo hræri ég með spýtuð einhverju saman, vatni, sementi og sandi, og svo þegar það var búið hræran og komin, þá koldi úr hærunni í það sem ég var búinn að búa, mótin, og svo hræriði maður nokkra svona fötur, og ég var ekkert lengi að þessu, ég held ég að klára þetta allt saman á bara, part úr degi, bara eftir vinnu, ég held ég að vera komin inn alveg örugglega fyrir klukkan 7. Þá var þetta verk búið, og tókst alveg ágætlega. Já, þarna kemur líka að maður vissi svona líka hvernig maður ætti að vinna þetta, leiðbeiningar aftur, alltaf til fullt af leiðbeiningum. Það bara að leita eftir þeim, það hef ég nú lært í gegnum mína ævi, að það að leita eftir ráðleggingum. Og þú heyrir fljótlega hvort að menn sem að þú ert að tala við hafa einhverja þekkingu eða ekki, og þú leitar til þeirra þar sem þekkingin meira, og kemur ekkert frá neinum tómund kofa. Ég hef aldrei orðið var við annað en að menn væru bara fúsir og viljugir að leita að gefa ráð. Það er ekkert verið að biðja neitt annað, bara að gefa ráð, og ég ætlaði svo bara að vinna verkið og gerði það. Og einhvern tímann hafði ég heyrt það, eða mér var sagt það líklega þarna, að það veri ágætt að slá utan á þessu, svona meðan þetta væri ekki alveg grjóthart, og þá gat maður líka að laga það, en náttúrulega þú varst að steypa nýtt við gamalt, og það kannski voru brúnir, og maður fann sér bara beina spýtu, og svona sargaði maður
spýtuna eftir stéttinni og það var ótrúlegt hvað þetta kom vel út og maður náði þessu eiginlega alveg bara eins og maður vildi að það væri og svo var líka hægt að búa til svona ávalar brúnir, þannig að það urði ekki kvassar, þannig að þetta gat maður allt gert á meðan að steypan var ekki alveg hörð eins og hún verður svona með tímanum og þetta svona vinna sem að krefur mann aðgerði svona á vissum tíma. Þú býður of lengi með það, þá var þetta orðið mesta mál að laga svona til. En þetta var allavega það sem ég gerði þarna og fannst skemmtilegt. En það var eins og ég segi, það þurfti að gera meira fyrir þetta hús og ég svona hefði nú kannski gert það hefði verið þarna áfram, ég hugsa það nú. Þannig að þetta var bara gaman. Ég veit ekkert hvað er búið að gera við þetta hús í dag og ég hef ekkert komið þangað bara sem ég fór svo ég muni en ég sá nú einhverja myndir af þessu húsi og mér syndist vera komin, það var svona skör gangur það sem útidyrahurðin var, þess að hefur verið breytt eitthvað smávegis og mér syndist vera komin ný útidyrahurð og mér syndist líka að vera búið að endurbyggja þennan gang sem að þú gekkst inn þegar að þú komst inn og það var alveg full þörf á því að gera það því að það í raun og var bara ónýtt og maður reyna að klastra upp á þetta þannig að þetta læki ekki, það vildi leka þarna og þetta lag stundum og stundum ekki. Þannig var þetta nú þar. Ég man eftir því að það var svona litlir ofnar í þessu, pínu litlin með það og eitt herbergið. Það náði aldrei neinum hita almennlegum upp í því á vetrum og það var verið að vinna eitthvað verk í húsi þarna rétt hjá, skipta út ofnum það greinilega og ég sé að þarna ofn sem að ég taldi mig alveg geta nota, það var allt í lagi, heitir það ekki pottofn og ég talaði við manninn og spyr hvort ég geti fengið hvað hann ætla að gera við hann ofn og hann sagði mér það, ég geti fengið henni ég vildi og ég náttúrulega þáði það bara og þvílík þyngd á einum ofni maður. Ég held ég að ég fengi krana til þess að vörubíl til þess að taka hann á krana og hann gat náttúrulega með bóminni kyrt ofnin upp á lóðina eins og armurinn náði og svo plataði ég vinnufélaga mína, góða vinnu mína til þess að hjálpa mér að bera ofnin inn. Það vísu þeir komið hann 2 eða 3 eða 2 allavega og ég held að ég hef nú sloppið að bera hann, þeir tók hann bara sjálfur alveg svolítið stinjandi undan þungunum og talandi hversu ofboðslega þungur ofnin var og þetta var ekki smá verkfæri menn ekki þannig sé stórt en rosalega efnismikil og þeir sem þekkja þessa pottofna þeir vita held ég alveg hvað ég að tala. En svo hann settur upp, kemur þarna pípari og græjar þetta fyrir mig og ofnin hann hitnaði svo mikið eftir þetta var allt og heitt í herbygginu. Það var ekkert að stilla þetta neitt annað, það voru engin termóvahús eða neitt og þá var hann gott loka fyrir hann eða bara maður opnaði rifið þá var það bara fullleitur þannig að vandinn svona fór í hinn áttina stundið. En það kannski betra að hafa of heitt heldur nú og kalt þegar uppi staðið. Það var alls konar svona fínir í sem maður var að dunda sér við og meðan maður bjóð þarna og eins og ég var að segja að hefði maður verið þarna áfram eins og maður ætlaði sér að vera þá er enginn sé ég ekkert annað en að ég hafi bara verið þarna áfram í þessu húsi. Ég leið vel þarna og ágætis fólk í kring en ég man nú ekki fleiri afreka sögur frá þessu húsi. Ég var búinn að segja frá skurðinum, já. En það var þörf á því að loka honum. Það var ljótur maður. En svo þegar það var búið þá var þetta alveg fínasti öllur sem kom þarna fram og
og meira svo svakalegur að maður þurfti að slá hann bara eins og hinn hlutan af lóðinni. En þetta sig, það kom alltaf vatn í þetta sig. Ég held að það hafi ekkert verið átt við það neitt og ég held að það hafi verið meiri átt að mála að eiga eitthvað við það. Það hefði þurft að grafa jafnir djúpt. Allavega var verkið með þeim hætti að það var aldrei farið í það. Ég held að það hafi alltaf verið búið í þessu húsi. Ég held það nú, þetta var hús sem byggt var í kringum 1950, eitthvað svoleiðis. Og það var alltaf, ég held að alltaf verið búið í þessu húsi og ég veit ekki annað en að þessi búið þar ennþá. Eins og ég segi þá hef ég ekki komið ánga í mörg ári, ég kannski þarf að fara að drífa mig þarna upptir, austurettir, þó ekki sé annað en að bara kíkja á gamalt svæði. Og í Neskaupstað, þar var svolítið mikill músík áhugi, ég man alltaf eftir því og ég náttúrulega hef gaman að ég tala músík og hlusta músík og sumri vinnufélagarnir mínir, þeir voru svolítið músíkkallar. Og ég man þetta einu sérstaklega sem gaf mér mörg góð ráð, eða tveimur, sem gafu mér mörg góð ráð og benti mér á margar góðar hljómsveitir sem og ég eignaðist alveg fullt af plötum í plötuversluninni á meðan ég var þarna. Þegar ég kom heim þá átti ég á 300 eða 400 geisladiska. Ég held að megni af þeim hafi verið keyptir þarna hjá honum Pétri vini mínum í tónspil. Og ég var meira og minna að fá þessi hljómsveitarnöfn hjá þessum vinnufélögum mínum. Bæði, þeir voru nú svolítið á svona ólíkum meiði, en ég hlustaði á báða og keypti með þeim báðu eftir þá báða. Og þar var einstaklingur sem var klassíker mikill og hann spurði mig hvort ég vil hlusta á klassík. Ég sagði nei og mér finnst þetta bara að vera sama músíkin, bara eitt tónn, búið. Þá ráðlaði mér það að þetta nú ekki alveg rétt í það. Láttu þið bara hafa það að hlusta og takt eftir því að eftir einhvern tíma þá ertu farin að hafa gaman að þessari músík. Og ég eins og áður, oft áður, tók gott ráð og byrja að hlusta. Líður alveg hræðilega undir þessari eintóna músík. En svo fer ég allt í hann að heyra fleiri tóna. Og svo þegar ég fór að hlusta og lét mig hafa það, þá fór líka að koma fegurðin af þessum tónum. Þetta lærði ég allt þarna austur í Neskaupstað. Það kemur fyrir að ég hlusta á klassík ennþá og klassík, þetta alveg stórbrotinu verkmaður. Þannig að þú skalt ekki henda klassíkinni frá þér, aldils ekki. Gerðu bara eins og ég, láttu þið bara hafa það að hlusta. Ég man eftir því að ég spurði einn bróði minn sem svona dálítið músíkkall eða var og hvernig honum líkaði klassík. Ég veit að hann var byrjaður að hlusta á klassík. Þá sagði hann fleigasetningu: ég heyri allavega að þetta ekki eitt tónn lengur. Þá var hún byrjað að vinna í honum alveg svo hún hafði gert með mér hjá mér og ég reikna með því að alveg sama hafi gerst, að fegurðin hafi síðan bara hvolfst yfir hann. Og það var það sem gerðist með klassíkina, að ég fór að góðra vinna ráði og lét mig hafa það og þetta tók tíma að vinna. Stundu þurfum við að svona gefa verkum tíma og líka gott ráð til bæði mín og þín að leitum ráða hjá góðu fólki. Því að gott fólk, ráðagott fólk allstaðar í kring. Leitum svolítið til þeirra, við erum ekkert að hika neitt við það. Því að fleiri en maður heldur eru tilbúin til þess að gefa ráð, það mín reynsla. Og þetta líka að þjálfa mann sjálfan í að gera verkin, því að maður var að finna út hvernig maður ætti að gera þetta, þó maður fengi góð ráð, þá þurfti maður náttúrulega að vera með tæki og tól sem þurfti og þá líklega reynir þú rétt eins og ég að það fleira
en þú heldur sem þú getur gert. Og það er ekki vond niðurstaða fyrir nokkurn mann. En við segjum þetta gott í dag og ég þakka bara fyrir mig og kannski segjum við eitthvað meira að austan, kannski förum við í aðra átt með þetta, sjáum bara til.